Ewe, my people, tori don yakpa ni o. Make una come see wetin person dey do person o. Tori don mayanya ni o. Tori don si gwogwo, tori don full o. Dem say who no go no know, na only the person wey e go na him know. Make una come follow me hear this one o. This one, e pass us. Like, this is huge, guys. You won't believe what just happened. Una no go believe wetin I dey hear o. Na the matter wey we dey call bonsha, na be this, guys. This is complete bonsha. The highest authority of the highest order. Oh, gini di na wetin dey happen here? Ude, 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 ude. Ude o. Hey! Chineke me. Make una hear o. Jeez. This matter is very huge and tough. My wonderful and amazing people. I greet and I salute all of una according to una time. Una welcome back to Ada Universe. If you never subscribe, quickly subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell. So anytime when I put any program, you go down, go very public, go see am. Kasala don finally burst inside kasala. Kasala don burst inside kasala. Hey, make una come hear the one wey dey happen today o. Yo, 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 what have you done to yourself? Yo, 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 what have you not done to yourself, my people? Make una follow me answer am o. Make una follow me answer wetin he never do to himself o, and the one wey he don do to himself. It's not a small something. It is a very big matter. They say, who no born, e dey cry. The person wey e still born, e still dey cry, guys. Una ever hear the parable before? Who no born dey cry, who no get pikin dey cry. Yul Edochie and our beautiful Queen May. You see this mistake husband wey e marry. Oh God. Judy Austin, if this divorce matter no go quick, Judy Austin will do gini. He will make these children turn fatherless, and he go turn Yul and May to widow. Judy Austin vow to kpai our beautiful Queen May husband. Because na still husband o, he refuse bride price, he refuse to sign. They are still married. Yo, our beautiful Queen May don kukuma forget, you don leave the matter. Make e just dey like that. She just dey do her life, you no care. Like, if you like o, sign o. If you like, no sign. Na your problem be that. Na your palava be that. Na wetin May don finally decide be that. They say, wetin happen? Yo, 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 just dey come back from Lagos. Yo, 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 go Lagos, e dey come back. They say DJ Quincy no tell am. Who give am the permission to go? Because him no permit am to go. He no tell her before he go. Are you a resident of England or Wales? So they said because he no give am permission, he no tell am. Na this woman want to kpai you for. My people, I go tell una wetin happen. Im papa and im mama sef dey panic right now. Now, my country people, make I give una the gist. I even dey shake to talk am. They say when Yo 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 come back, Yo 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 come dey talk say him don tire. He wan rest for this travel matter. He just come back. Na Ejide say, "Come o, before you tire and before you dey rest, Who you take permission for him before you go Lagos? Now you tell am say when he comot, you dey sleep. And he don already book am first morning flight. And he book the second one to come back immediately. Afternoon own. He just go do one or two things. Say lie. So those children wey I tell you say make you no go see, you still go dey see those children. I tell you say make you no see them. You no hear. So you still go see those children. Now you come tell am say him sef don tire. He no get time for arguments. Make dem allow am make him sleep. Dem say as he dey go, according to him friend o, he say he come draw Yoyo back. See, he dey talk to you. He never talk to you finish. You dey say you don tire, that you want to go and sleep. I am not done with you. Now you come to say me, I am done with you, because I no need explanation to go see my children. I no need explanation to see anybody. If I want to go and see somebody, I see somebody. Must I take permission for your hand? The thing wey dem say e come pain Judy Ekwensu, the gold digger. Say because you don first warn her before. He say before I follow you, did I take permission for my wife? Dem say dey call me his wife. Did I take permission for my wife before I come marry you? Before you enter my life, did I take permission from me? Before I dey help your mama and your papa with my wife money, did I take permission? So who are you to take permission? Dem say na there the gbas gbos start. Now Judy Ekwensu come say, eh. So you have still referring to that woman as your wife. Really? So now you are still calling her your wife. So this is the plan. You and your family dey plan to go settle with me over her kpai body. You will never. Unless she no dey alive again. Now your family will carry you go church or dem go settle you with me. Say you know what I can do to you in the marine kingdom. In the marine world, I'll excuse you. So now because we dey here now, you dey talk. If you sleep for night, I go deal with you. That's why because you no go sleep for night. Dem say that thing come pain am. Say come tell am say for night, I will be awake. I no dey follow una go anywhere. The marine kingdom people will not see me. I will not be attending meeting with you people anymore. Dem say Judy Ekwensu say we shall see. Now he come say we shall see. Dem say Yoyo come go sleep. The woman still come dey look am. I say she come dey waka up and down. She dey waka up and down because I take am easy. You just have an argument with your boyfriend or baby papa. Calm down. Person no dey take am, but you dey pepper am o. He say no. He say Yoyo don change. He say Yoyo is very rude now. He wan teach am lesson that he will never forget in a hurry. He wan do something to Yoyo. Oh, dem say just dey cry o. Say Yoyo talk back at her. For what? How Yoyo go talk back at her? Dem say Judy Ekwensu, the gold digger, was just shouting and ranting. Now the woman come tell her say, for me, leave the man alone. You are stalking the man. You be the man shadow. Men no dey like women dey follow them pa, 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 everywhere they go. Calm down. Calm down. Life is not like that. The way they take am no be so life be o. Say abeg make you take am easy o. Say the way they do am so no be so. Him friend come dey quarrel with am. Dem say na where Yoyo dey sleep. Judy Ekwensu carry the thing wey take dey cut something for cook for kitchen. Dem say where that one dey sleep innocently o. Yoyo enter house. This one say he sit down for outside. Dey wait make she come out. He hear say Judy Ekwensu go kitchen. Think say he go take water. He no know say he take something wey take dey shoot person. He come go the bedroom where Yoyo lie down. He go shook am the thing. Dem say wetin be the target na the man whatever. Make he no see again go meet me. He go comot am say because na that thing na he take, na him make am be man. Dem say na as he carry hand go there, make he go do the thing, come scratch Yoyo like he wound am. That one come begin go up. Ah, I see am with the thing. I say, what? You carry this thing enter my room? Before you know, you never know say you don shook am small, say small small obala come dey come out. Na so you take shout. Na people dey run come. When people run come, na him come say, "You want to kpai this man? You want to kpai this man? Hey, wo, you don shook am o. You wan comot the thing? You wan comot the thing? Hey, wo." I say people come begin dey shout. So now the woman come say, he come look am, he come say, "I thank God say e no go deep, na small." The man quick wake up. Una see wetin I dey talk. So if this man no quick wake up, Juju Ekwesi go cut am now. He go cut the thing, go carry am go. He will take it to the marine world and marine kingdom. Na him plan be that. That is the plan Juju Ekwesi the gold digger get. Una dey hear me no, my people? Na so they come take rush Yoyo go hospital. Na Yoyo come say, "Come, man, papa, say, see wetin dey happen." Na so those one begin para, say, ah. He say, "No, say it's nothing. It's just minor." They come say every day it's nothing, it's nothing. One day this woman go succeed o. This woman go succeed, e go kpai you. You keep on defending her. It's nothing, it's nothing. One day she go succeed, e go kpai you. My people, na the matter wey I hear now, the report. Wetin they tell me now, they talk. So please share, like, and leave your comment at the comment section. I go see you now for my next video. Thank you and God bless you all.